Frooe Wienachten. Ekj sie Henry Redekop un ekj well vondoag noch waut wieda vetalen von de 10 Wieed von daut Evangelium. Wäajen ekj jleew, daut Evangelium es sea leicht to vestonen, daut brukt mau en 10 Wieed to sajen, oba dee Wieed haben sea väl Meenunk doahinja. Un daut Dinja, waut wie nich jleewen, daut sent Dinja, waut wie von Leew werkjlich nich vestonen kjennen, von Vejäwunk un von Radunk un von de Eenichkjeit tweschen Gott un ons, un daut soo wie aunjenomen sent, un daut Wuat heilich, un daut Wuat jerajcht, un daut Wuat doot, wan daut sajcht, daut de oola Mensch es doot. Waut meent daut, daut de oola Mensch es doot? Daut meent, dee es doot, dee läft nich mea, dee es nich mea. Un waut meent daut, daut de niea Mensch läft? Well, wie sent nie jebuaren. Waut meent daut? Wie sent een niea Mensch, gaunz nie jemoakt. Doa es nich een bät von dän oolen Mensch herunjajekomen. Wie sent nich bloos, daut es nich soo, du hast eene oole Koa, een poa niee Parts nojesat. Du best nich een oola Mensch, een poa niee Dinja noch nojesat. Jesus es nich bloos een bät toojesat, waut doa noch fält. Soo aus du wia een Loch en dien Läwen un daut Jesus, daut haud daut eene bät Puzzle wia, waut doa fält. Un Jesus wia daut bät Puzzle, waut doa noch fält, om dien Läwen foadich to moaken. Nä, Jesus es daut gaunze Läwen. Daut gaunze oole Puzzle must wajchjeschmäten woaren, daut doa wia een Deel Lacha mank, wia een Deel Klotz, waut doa fuat wia. Jesus jeef ons een gaunz nieet Bilt, een gaunz foadjet, waut doa nich kunn tweijebroaken woaren. Daut es, waut ekj von vetalt hab dise latste Tiet, es von de 10 Wieed von daut Evangelium. Un daut es, waut et werkjlich daut Evangelium es. Daut es von Leew un daut es von Vejäwunk, von Radunk. Un daut wie aul jerat sent. Wie brucken ons nich proowen, daut Himmelrikj to vedeenen un de Radunk vedeenen un daut Läwen vedeenen, waut wie opp dise Ieed haben. Wie brucken, daut es een Jeschenkj. Jesus sajcht emma wada, un de Bibel sajcht emma wada, daut aul de Dinja, waut ons fält, daut sent Jeschenkj. Leew es een Jeschenkj, Vejäwunk es een Jeschenkj, heilich sennen, daut es een Jeschenkj, Jerajchtichkjeit, daut es een Jeschenkj. Eent sennen met Gott, daut es een Jeschenkj, daut es ons aula jejäft. Daut haft Jesus aula jedonen. Wie haben nich een bät doatoo waut kunt doonen, om daut Woarheit moaken. Bloos wäajen du daut jleewen deist, meent daut nich, daut et Woarheit es. Daut wia doa aul, ea du daut jleewen deetst. Gott säd, hee storf fa ons, wiels wie noch Sinda wieren, wiels wie noch nuscht aun am dochten, wiels wie noch nuscht von am wullen, storf hee fa ons un jeef ons daut Läwen. Haud ons aul dän oolen Mensch aul doot jemoakt aum Kjriez. Hee naum ons aul jerat, ea wie doa äwahaupt aun dochten. Daut Dinkj es, waut ons fält, es, ons fält daut to weeten. Wie wieren mol bie eene Städ, wie wieren eene Grupp Mejalen, wäa es mol von junt, fuaren mol no de Lied un hauden eene Somma, een Schwoa, like, eene Sommastow, un soo un soo wieda. Un dan wieren, wua wie wada waut Mejalen toop, waut wie kjanen lieeden, un dee kunnen noch väl räden, un säden, Frues, dee hauden ons aul Sorten Froagen, un dee säden ons, mie kjemmat daut nich, oba mie fält daut to weeten. Un wullen weeten, von wua wie wieren, wua wie han wullen, waut wie deeden, waut ons Läwen wia. Right? Wäajen wie wieren onbekaunde Menschen von de Jäajent. Soo, daut Dinkj es, ons fält daut to weeten. Un Jesus well han ons, wie sellen daut weeten. Wie sellen daut weeten, waut hee jedonen haft. Daut es nich, daut wie nu bäden un froagen no Vejäwunk, es daut hee dan ons dan vejäwen deit. Dee haft ons aul lang trigj aul vejäft. Daut, de Bibel vetalt von, hee wist ons aul, hee kjand ons aul, hee haud ons aul em Hoat, en sien Hoat, haud ons aul em Ziel, ea de Welt jemoakt wia. Soo, hee haud aul diene Sinden, daut aul en siene Jedanken betolt. En Gott sien Hoat, un waut, soo aus hee aul docht, daut wia aul foadich, ea hee de Welt jemoakt haud. Soo goot es de Norecht, daut es eene goode Norecht. Daut es waut daut meent, goode Norecht, Evangelium, daut es eene goode Norecht. Daut es nich eene Bootschoft, waut wie motten brinjen to Menschen proowen, waut, daut dee sellen ieescht waut schaufen. Daut es nich een Oabeitstitel, waut wie Menschen jäwen, ooda eene Oabeit, waut wie Menschen jäwen. Een Deel Prädjasch, dee foaren rom un jäwen Menschen Oabeiten. Dee sajen, jie motten dit un dit doonen, jie motten soo dit un soo dit loten, jie motten soo dit un soo dit junt oppstalen, jie motten soo dit, jie motten Jlied woaren en de Kjoakj, jie motten junt Taufe loten, jie motten dit doonen, jie motten soo dit auntrakjen. De Prädjasch, dee foaren rom un prädjen emma wada von de jäwen de Menschen Oabeit, om daut dee woaren jesäajent sennen, ooda daut dee woaren jerat sennen, ooda daut Gott an woat leewen un soo wieda. Daut sellen Christen loten, nich? Oba de goode Norecht es werkjlich, daut romfoaren Menschen daut weeten loten, waut doa aul passieet wia, waut aul en de gaunze Welt passieet es, es daut Jesus haft de Welt aul jerat. Dee haft daut aula betolt. Hee haft an daut aula jeschenkt. Daut sajcht, de Bibel, en Reema sajcht et, daut de Heilje Jeist haft de Leew von Gott aul opp de gaunze Welt utjegoten. Gott siene Leew es daut, opp de gaunze, haft sikj daut aul gaunz utjegoten. Dee deit nich siene Leew opp die nopp deuten, ooda sikj hanjäwen, wan du ieescht aunfangst bäta opptostalen, ooda hast diene Sind bekjant, un ooda woascht iernst un woascht jieren Gott nofoljen. Daut es nich daut Gott Leew felt fa die. Hee haft aul von ieeschten Dach aul siene Leew opp die noppjegoten. Un sikj gaunz hanjejäft von ieeschten Dach aun. Aus Jesus sikj hanjeef, daut es dan Gott sikj gaunz haft hanjejäft. Daut deit nich bloos dan, wan wie aunfangen to jleewen. Wie fangen aun to jleewen, wäajen wie haben de goode Norecht jehieet, un dan jleew wie doaraun. Un dan näm wie daut aun. Dan näm wie daut aun. Un daut es toom ons toom Gooden en dise Welt. En dise Welt daut to jleewen. Doawäajen, daut wie daut Menschen von räden. Wäajen een Deel Dinja, waut de Menschen soo lieden motten un soo väl doamet jeft opp dise Welt, wäajen dee weeten daut nich, waut Gott werkjlich fa an jedonen haft. Dee weeten daut nich, daut Gott an leeft. Wäajen daut sajcht en de Bibel, daut wan de Menschen mol wudden daut weeten von Gott siene Leew, daut es waut an wudd daut Hoat omdreien. Menschen bekjieren sikj von de Aunfank to weeten, woo Gott an leewen deit. Nich daut dee proowen Angst to moaken, daut dee sellen mol sikj bekjieren, daut dee nich woaren en de Hal komen. Ekj jleew nich, daut daut werkjlich Menschen omdreien deit no Gott. Dee grulen sikj, dee wellen nich en de Hal, dee wellen en dän Himmel, un dan bäden see Dach un Nacht, daut Gott an woat vejäwen, un dan sajen see, see sent Christen. Nä, Christen es werkjlich jleewen, waut Gott aul jedonen haft fa ons, daut hee ons leeft. Nich bloos ne soone Leew, wua hee jleeft, hee must daut rajchte Dinkj doonen. Un dee Menschen haben daut Wuat Leew von Gott, soo daut hee must mol daut rajchte doonen, hee wia ons sea doll, oba hee must daut rajchte doonen, wäajen Gott es Leew un hee mott daut rajchte doonen. Gott kaun daut doonen, waut hee well, oba weetst waut? Hee leeft ons soo sea. Hee leeft ons soo sea, nich bloos daut hee must daut rajchte Dinkj doonen, de rajchte Entscheidunk moaken. Daut es nich bloos ne Entscheidunk. Leew es soont, waut doa von bennen rutkjemt, waut doa von de gaunze Persoon, daut dee utscheiden en aundren Mensch, wäajen du leefst an. Ekj froag die mol. Ekj well die mol froagen. De Persoon, wan du befriet best, ooda du aunfangst met ne Mejal toop to sennen, ooda een Jung toop to sennen, dee, aus jie junt von Aunfank trafen deeden, wia daut, daut jie deeden bloos de Entscheidunk moaken, met an toop to sennen, wäajen jie jleewden, daut wia daut rajchte Dinkj to doonen. Oba jie hauden kjeene Feelinj, jie jaud daut werkjlich nich, ooda jie Persoon, daut deed die nich fa selfst, daut deed een bät aun. Es daut soone Sort Leew, see, soone Sort Leew jleewen een Deel Christen, daut es soone Leew, waut Gott haft. Gott deit de rajchte Entscheidunk moaken, oba dee moakt de Entscheidunk, wäajen hee leeft von sien Hoat. Von de Feelinj, dee haft, daut es een Wuat compassion, daut kjemt von ut sikj rut. Daut es de Sort Leew, waut Gott jejäft haft, un daut es soone Sort Leew, waut hee die deed. Okay, nu well ekj noch daut latste, von daut latste Wuat vetalen, von de 10 Wieed von daut Evangelium. Daut latste Wuat es Kjennichrikj. Opp Enjlisch wudd daut sennen Royalty. Wie sent en eene kjennichliche Famielje nenjebuaren. Wan du een Voda wurscht haben, waut een Kjennich es opp dise Welt, wan du wurscht en dee Famielje jebuaren, dan wurscht du de Näakjsta sennen toom Kjennich sennen. Ooda du wurscht daut Kjennichrikj, en daut Kjennichrikj läwen, nich? Un du wurscht aul daut Baste kjrieen von daut Kjennichrikj, wäajen du best von de Famielje von de Kjennichs. Soo, wie wudden aula kjennen sajen, daut, jo, Gott es een Kjennich un Jesus es een Kjennich. Hee wia dän Kjennich sien Sän un hee läwd en een Kjennichrikj. Un hee wudd soone Kroon, werkjliche Kroon opphaben. Doawäajen hab ekj dise Metz aun, wiels ekj well die wiesen, daut wie sent en daut Kjennichrikj von Himmel. Soo, ekj well die Varschen wiesen von woo Gott jleeft, wie läwen en Kjennichrikj. Wie sent nich bloos Sklowen jeworden von Jesus. Hee kjeem nich toom ons raden, toom Oabeida sennen, oba wie sent Famielje en daut Kjennichrikj. Un daut wie kjennen rejieren opp dise Welt, soo aus wan wie Kjennich sent. Hee nant ons mau Kjennich un Priesta. Un ekj well een bät mea räden von waut daut meent, een Priesta un Kjennich sennen. Soo, 1. Petrus 2, Varsch 9 sajcht et: "Oba jie sent een utjewäldet Volkj, dän Kjennich sien Priestendom to sennen, een heiljet Volkj, Gott sien ieejnet Volkj, daut jie aundre sajen sellen, woo wundavoll dee es, dee junt ut däm Diestren rutjerat un sien wundaboaret Licht jestalt haft. Hee sajcht, hee haft junt nu Kjennichs un Priesta jemoakt, daut jie kjennen doa läwen un toom daut jie kjennen aundre Menschen doavon räden. Wäajen du kaust nich ea von irjent waut Goodet räden, nich ea du en daut Goode best. Du kaust nich Menschen, du kaust nich leewen werkjlich, nich ea du en de Leew best von Gott. Wäajen Gott es Leew. Wan du Gott hast un du en de Leew un du best enwosch, woo groot siene Leew es, dan kaust du von aundre Menschen von räden. Du kaust nich ea von Licht räden, nich ea du en daut Licht bennen best. Du kaust daut Licht nich vestonen un nich, soo lang aus du en Diestren jeist. Nu, ekj saj die, doa sent dee Menschen, dee sent läwen en Diestren, dee läwen unja daut Jesaz un proowen ieescht waut von Gott to räden, un proowen von de goode Wienachtsjeschicht, de goode Norecht, waut de Enjel säden to de Schophoada, waut wie foaken von vetalen aun de Wienachtentiet. Daut säd, de Himmel jinkj op un doa wieren aul Enjel un dee sungen, säd, goode Norecht to de gaunze Welt, de Kjennich es jebuaren, to de Schophoada. Dan sajcht hee, wie kjennen uk soo voll froo sennen un sajen, goode Norecht to de Welt. Kaust du werkjlich no dien Noba gonen un sajen, goode Norecht, du best jeleeft un du best jerat derch Jesus. De Sind es aul betolt. Hee leeft die aul. Du brukst die nich veschaufen. Wäajen daut es waut de goode Norecht es. Doawäajen foa wie rom un sajen, goode Norecht. Daut Evangelium es eene goode Norecht. Daut es nich een Oabeitsprogram. Daut es nich eene Oabeit, waut wie Menschen oppjäwen, wan wie sajen, wie doonen prädjen, ooda wie doonen daut Evangelium metdeelen. Un dee Menschen, dee denkjen soo dit, dee jleewen, dee motten daut Evangelium metdeelen, toom de Menschen eene Oabeit jäwen, toom daut see kjennen bätre Menschen woaren, ooda daut see kjennen uk schaufen, toom en daut Himmelrikj nenkomen. Un dan, ooda dee sajen, daut es frie, toom en Himmelrikj nenkomen, oba wan du en de Kjoakj best, dan motst schaufen, toom Gott schaftich hoolen, ooda du motst dise Sitten, dise Staut oppstalen, aundasch woat Gott die nich jlikjen. Motst dolla bäden, motst dolla sinjen. Oba waut emma du die oppdenkjst, waut en dienen Kopp soo schwoa es, daut du motst doonen, toom Gott schaftich moaken. Daut es nich eene goode Norecht. Daut es eene Oabeit. Daut es von de ieeschte, dee kjamfen, wiels dee eene Oabeit aundreien un motst veschaufen. Un, oba daut es bloos een bät hinjarisch. Ieescht sajen, daut es frie un dan es daut werkjlich nich frie. Okay, dan es noch en Openboarunk 1 Varsch 6, sajcht hee, un ons de Kjennichs un Priesta jemoakt haft, Gott sienen Voda to deenen, däm traft aule Ea un Macht en aule Eewichkjeit. Amen. Weetst, Amen, un lot daut soo sennen. Wan daut sajcht hia von daut Jesus de Menschen, ons, aus Christen, haft hee ons aus Kjennichs un Priesta jemoakt. Een Priesta es soona, waut de Menschen bedeenen. Un em Oolen Testament wia een Tieekjen, wua de Priesta must de Menschen bedeenen un halpen toom bat doa komen, daut dee kunnen jerajcht sennen. Dee deed daut Opfa oppbrinjen fa de Menschen, daut, un dee deed daut halpen. Un de Priesta deeden fa de Menschen schaufen. Dee deeden, brochten daut Tia un deeden daut Tia schlachten un deeden daut Bloot äwa de Arche jeeten un soo wieda. Okay? Un weetst waut? Wie sent Priesta en disen Wajch. Wie kjennen de Menschen daut sajen, dee sent jerajcht worden derch Jesus. Daut es aul aula foadich. Dee brucken nuscht mea doonen. Daut es frie. Un nu doo wie de Menschen deenen met äa Läwen un äa daut wiesen, woo goot Gott es. De Menschen daut sajen, daut Gott an aul haft vejäft. Daut es de Bootschoft un daut es de Priestaoabeit, de Menschen daut bloos sajen un dan kjennen see entscheiden, waut see met wellen. Un ekj jleew, no foaken Menschen bloos goode Norecht sajen, doaderch fangen see aun to jleewen, nich? Un ieescht proowen seenen, aus see jleewen doonen, bloos de goode Norecht sajen. Daut es de Priestaoabeit. Un dan sajcht hee, wie sent Kjennichs. Un Kjennichs en waut fa? Wie sent Kjennichs un wie doonen rejieren opp dise Welt. Doo mol gaunz von Aunfank en 1. Mose läsen. Woo deed Gott Menschen moaken? Oba ieescht woa wie en Openboarunk 5 Varsch 10, daut sajcht, un hast von an Kjennichs un Priesta jemoakt, onsen Gott to deenen, un see sellen opp de Ieed rejieren. Wie doonen Gott deenen, toom opp dise Ieed rejieren. Nich toom äwa Menschen rejieren, oba toom rejieren un daut wie kjennen vollet Läwen läwen. Waut sent de Dinja, waut dee jäajen Gott un jäajen Menschen jeit? Daut es de Soton, dee jeit rom un prooft to stälen, fuattonämen un twei to bräakjen, aules un doot moaken. Un aules, waut doa bennen es, waut es doot moaken? Waut es, waut dee toom fuatnämen? Waut denkjst du aun von fuatnämen, ooda wajchnämen un stälen un dootmoaken un krank moaken un twei moaken? Famieljes twei moaken, Menschen krank moaken, Menschen dootmoaken un soo un soo wieda. Okay? Daut es waut Gott well han, daut sell jie nu rejieren. Waut deed Jesus? Jesus es daut Bilt von woo wie kjennen opp dise Ieed rejieren. Nich bloos Jesus auleen. Jesus kjeem ons wiesen woo wie kjennen rejieren en sien Kjennichrikj. Hee säd, hia es eene goode Norecht, daut Kjennichrikj es bie hia. Daut Kjennichrikj es bie hia. Un waut? Un hee läwd en daut Kjennichrikj. Hee brocht daut Kjennichrikj opp dise Welt. Wäajen hia fält ons Kjennichrikj. Wäajen hia es noch een Soton, waut opp dise Welt romjeit un proowt, velicht de Menschen daut aula un proowt de Menschen aules fuattostalen. Un bilt de Menschen aules en Oscheljet väa, daut dee domme Dinja doonen. Un daut es waut wie nu sellen rejieren. Okay. En 1. Mose sajcht et, un Gott muak Maun un Fru, un dan säd hee to dee, dee sellen opp dise Ieed rejieren. Aules waut doa krupen deit opp de Ieed, aules waut doa opp de Ieed rant, aules waut opp de Ieed wausst, aules waut en de Loft flicht un aules waut em Wota schwamt, daut sellen de Menschen rejieren. Aules, dise Welt wia de Menschen äa. Oba waut deeden dee fuaz? Dee jeewen sikj han no dän Soton, derch ne Schlang. Dee bieejen sikj no de Schlang, horchten no de Schlang un jleewden waut de Schlang to an säd. De Schlang sellen rejieren, dee sellen äwa de Schlang läwen, dee sellen de Schlang dol, dee sellen de Schlang sajen waut de Woarheit werkjlich wia, oba dee horchten no de Schlang, un wäajen de Schlang beseibad an un säd, daut Gott deed an nich, haud ons an nich aules jejäft, daut dee kunnen kluaka sennen, nich? Oba weetst waut? Dan worden dee Sklowen derch daut, un dan kjeem Jesus un wort een Maun, een Fleesch, een Maun, gaunza Maun, bloos een Maun, Gott en een Maun, un kjeem toom en daut Jefenkjnis nenn komen, wua wie bennen sent, toom ons doa rut raden. Un neem aule Sind, un neem Soton de Krauft fuat. Un dan säd hee, nu hab ekj junt wada de Krauft, un toom en dit Kjennichrikj to läwen opp dise Welt. Un en Matäus 28 vetalt et, daut hee, Jesus kjeem de Krauft, aule Krauft von dän Soton fuatnämen un jeef dee trigj no de Menschen. Wäajen hee kjeem toom daut doonen, wäajen ons fält de Frieheit hia opp dise Welt. Okay, en Efeesa 2, Varsch 6 sajcht, Gott haft ons met Christus Jesus toop oppjewakjt un met am toop eenen Plauz em Himmel jesat. Jejäft. Dee haft ons een Plauz jejäft em Himmel. En daut Kjennichrikj. Nu aul. Nich bloos dan, wan wie em Himmel komen. Daut es nu aul foadich. Daut sajcht en Psalm 115, see rät doavon, daut de Himmel sent dän Harn siene, oba dise Ieed haft hee de Menschen jejäft. Hee jeef dise Ieed to de Menschen, daut wie sellen dise Ieed rejieren. Wie sellen daut, weetst waut? De Uasoak, waut de domme Dinja opp dise Welt passieren, daut de Krankheit un Menschen stoawen von Ieedlekj un aul soont, un daut es onse Schult. Daut Dinkj es, de Menschen wellen nich de Schult nämen, wäajen dee jleewen, oh, daut es nich miene Schult. Gott haft daut jeplont. Gott woat aul daut, waut hee well. Weetst waut? Hee jeef de Ieed de Menschen, wäajen hee säd, ekj leew junt, wäajen von doa gaunze Leew es, dan mott doa gaunze Frieheit sennen. Nich een bät Kontroll. Gott jeef sikj gaunz han, hee leewd ons soo sea un vetrud ons soo väl, daut hee jeef ons de Frieheit, soo to läwen opp dise Welt un soone Entscheidungen to moaken, aus wie wellen opp dise Welt. Un de Dinja passieren, wäajen wie loten daut. Oba weetst waut, jo, wie haben nich de Krauft, oba Jesus leet ons uk nich kraftlos. Es daut een rajchtet Wuat, kraftlos? Oba hee jeef ons de Krauft, wäajen hee kjeem, neem Soton de Krauft fuat un säd, hia, de Menschen, waut aun mie jleewen, dee woaren de Dinja, waut ekj deed, un noch soo väl mea. Waut deed Jesus? Hee jinkj rom un dan sach daut de Menschen wieren krank un heeld an. Hee sach daut, daut de Menschen wieren bejeistat met een beesa Jeist un dreef de Jeista doa rut un säd de Jeista un wees an, wua dee han sullen. Dee sullen doa trigj doa han komen, von wua dee han kjeemen. See wua du wajchkjemst, säd hee to de Jeista, un leet de Menschen, dan worden de Menschen frie. Soo sell wie läwen opp dise Welt. Menschen von Jeist bedrekjt sennen un frie moaken von de Jeist. Wie haben de Krauft jejäft. Wie läwen en daut Himmelrikj, waut de Krauft haft äwa de beese Jeista. Wie haben de Krauft äwa daut Kranke opp dise Welt. Daut Dinkj es, wie jleewen daut nich. Wie sent soo voll Onjloowen opp dise Welt. Wie jleewen, wie kjennen nuscht doonen. Wie sent bloos oame Christen, waut hia motten luren, soo lang waut Jesus es kjemt, ons hia rut to raden. Oh, daut es soo väl mea. De Bibel sajcht soo väl von waut wie kjennen doonen. 1. Johanes 5, Varsch 4 sajcht et: "Aul dee, dee Gott toom Voda haben, äwawinjen de Welt." Dee äwawinjen de Welt. Dee kjennen äwa dise Welt läwen. Wie kjennen dise Welt rejieren. Waut passieet en dise Welt? Ons Gloowen aun Jesus, dee de Welt besieecht haft, jeft ons uk dän Sieg. Wie kjennen en Sieg läwen. Wie kjennen rejieren äwa daut Läwen. Un daut sajcht Reema 4, Varsch 17, sajcht et: "Derch Adam siene eene Sind harscht de Doot äwa aulem." De eene Sind von Adam haft dän Doot aul äwa aule Menschen jeharscht. Oba waut passieet, aus Jesus kjeem? Dee Menschen, dee denkjen soo sea un kjikjen soo sea, waut Soton jedonen haft, ooda waut de Sind jedonen haft von Adam. Daut haft soo väl Doot jebrocht un läwen bloos aun daut un denkjen bloos aun daut. Oba dee weeten daut nich, woo väl mea Jesus jedonen haft, aus dee kjeem un neem aul de Krauft fuat un daut Läwen, waut hee jeef. Daut sajcht et: "Oba dee, dee sikj Gott siene groote Jnod un Jerajchtichkjeit schenkjen loten", dee sellen sikj mau bloos loten schenkjen. Un dan sajcht et: "Sellen em Läwen derch Jesus Christus harschen." Un dan wada rät daut en Kapitel 5 noch soo väl mea, un en Kapitel 6, daut, jo, daut Doot, daut es sea väl Doot jewast opp dise Welt von de Sind von Aunfank aun. Oba soo väl mea aus de Doot wia, Jesus haft soo väl mea goodet Läwen jebrocht. En Jesus es väl mea Läwen aus waut de Sind jedonen haft opp dise Welt. Man, oba daut Dinkj es, de Menschen, dee weeten daut nich un dee nämen daut nich aun. Dee jleewen nich aun daut Läwen. Dee gonen rom, soo aus wan doa nuscht es, kjeene Krauft es, loten, sent gaunz bedrekjt, soo aus wan dee aules velieren haben, haben kjeene Krauft, kjennen nuscht jäajen fighten, kjennen nuscht jäajen stonen aun waut Jesus aul jedonen haft. Wie kjennen jleewen, wie kjennen hopen, hopen es schaftich wachten no de goode Dinja, waut wie nu lieren. Daut jeft ons Gloowen. Hopninj es nich bloos, oh, daut woat veleicht passieren. Nä, Hopninj es, du weetst daut gaunz jeneiw un du lierst schaftich. Wan du diene Kjinja ieescht waut sajchst, waut jie woaren doonen, jie woaren wajchfoaren, wellen no een Lied foaren, ooda jie wellen no Cancun foaren, ooda jie wellen een Trip foaren, jie wellen no Mexiko, ooda wua ieescht wua han foaren, ooda du sajchst to diene Kjinja, dee woaren dit un dit kjrieen to Wienachten. Weetst waut? Dee vetruen aules, waut du sajchst, un dee beduat et nich, un dee freien sikj aul, dee hupsen aul opp un lachen un danken die aul un freien sikj un moaken sikj gaunz reed doaropp, daut dee daut woaren kjrieen, waut du jesajcht hast to diene Kjinja. Weetst waut? Krakjt soo es waut Hopninj meent. Hopninj meent, wie hieren, waut Gott jesajcht haft to ons, waut wie woaren kjrieen, un waut wie kjennen han opp dise, wie kjennen rejieren opp dise Welt, wie kjennen voll Läwen läwen, un daut sajcht en Johanes 10:10, daut de Soton kjeem toom stälen, dootmoaken un tweimoaken un wajchnämen, un oba dee säd, oba Jesus kjeem ons vollet Läwen läwen, un een Läwen jäwen, un een vollet Läwen. Nich een haulwet, een veleicht, oba nu kjenn wie sajen, wie läwen en daut volle Läwen un wie kjennen goot läwen, soo aus Kjennichs opp dise Ieed. Un Priesta meent, wie doonen Menschen bedeenen un leewen, oba wie kjennen rejieren met Krauft un wäajen wie weeten daut, wie sent äwa de beese Dinja opp dise Welt, wie kjennen äwa daut rejieren. Un wan de Dinja, waut ons bedrekjen, du kaust daut rejieren. Daut, waut die schwoa moaken deit, daut, waut die bedrekjen deit, de Nervenkrankheit, ooda waut emma du motst lieden, Jesus haft die de Krauft jejäft, äwa daut to rejieren. Äwa diene Seel, waut die veleicht, ooda diene Jedanken, waut die veleicht soo schwoa un bedrekjt es. Ooda dien Hoat, ooda de Dinja, waut die jinjen, soo jinjen. Ooda veleicht Menschen, waut die doa sent, von de Menschen, die bedrekjen. Un weetst waut, du kaust äwa daut rejieren, du kaust doawäajen schaftich wieda gonen un Gott danken, du hast daut aul jekjräajen. Un Jesus säd, wan jie bäden un jie woaren no Gott froagen, bät soo stell un sajcht, dank Gott aul, soo aus wan jie daut aul jekjräajen haben. Daut es, waut Jesus säd. Soo motst du bäden. Deist du soo bäden? Doo wie soo bäden, wan wie bäden doonen no Gott, doo wie aunfangen danken sennen, dankboa sennen, daut wie daut aul jekjräajen haben. Un doa Menschen, daut jleewen, daut es aunstaalich, daut wie aul dankboa sent, daut wie daut jekjräajen haben, waut wie noch nich seenen met onse Uagen, ooda nich feelen met onse Henj, ooda nich hieren ooda nich schmakjen doonen. Dank Gott, wäajen du weetst, wan Gott daut jesajcht haft, du woascht daut kjrieen. Un hee säd, du kaust äwa de Krankheit rejieren, du kaust Menschen oppstonen von Dooden, du kaust beese Jeista rutdriewen, du kaust äwa diene Famielje bäden un see woaren jeheelt woaren. Daut hab ekj jeseenen, daut hab ekj erfoaren, un daut es werkjlich soo. Oba daut Dinkj es, wie motten daut aul hieren, un lot daut mol die beschenkjen, dän Gloowen, waut Gott die well jäwen. Soo, Gott es Säajen met junt un läw en daut Kjennichrikj, waut Gott die jejäft haft. Un go, doo daut met Freiden. Wäajen daut es eene freiliche Norecht. Wie sellen werkjlich de gaunz schaftichste Menschen sennen opp de Welt. Oba daut Dinkj es, wie de Menschen haben daut noch nich jehieet. Dee fält daut to hieren. Soo, dankscheen, Jesus, daut wie kjennen frie läwen. Dankscheen fa Leew, fa Vejäwunk, fa Heilunk. Dankscheen fa vereent sennen met Gott. Dankscheen, daut wie kjennen en daut Kjennichrikj läwen, waut hee ons jejäft haft. Soo aus Kjennichs. Maun un Fru äwareen. Gott sien Säajen un sien.